Já, og þeir sækja þarna alveg fullu kvöld. Nei, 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 þetta ljótt brot. Ég fyrst aldrei sem dómarinn hlýtur að dæma víti á þetta. Og mér syns hann alltaf að gera, haldið það ekki þá hvað að gera, jú, hirðu. Nei, fjandinn sjálfur, hann dæmir bara í víti. Ekki hann megi þetta sákað.